Peulvan Brignogan. Du-hont en hanternoz deus Bro-Leon 'z eus ur c'horn-bro kaer a red aod ar montgenoù anezhañ. Brav-spontus eo an aod, strewet gant reier niverus, stumm anevaled ganto. Ar balum, an olifant, an touseg, ar c'hañval ha kalz re all. Eno ivez emañ uhelañ peulvan zo e Breizh, pe menhir 'vel ma vez graet anezhañ e galleg bras. Tout an dud a rae gant ar brezhoneg amañ gwechall e Brignogan, er vro Bagan. Ha bremañ c'hoazh kalz a dud, tud an oad koulz ha bugale a gendalc'h da gomz brezhoneg. Pep hini a oar e talv menhir kement ha mein-hir. Stummet eo bet ar ger diwar ar brezhoneg en naontekvet kantved. Ar hini Brignogan zo hir-kenañ, seizh metr uhelder. Barzh ar maen bras-se, ken pounner hag ur c'hamion, 'z eus ur gleuzenn gant ur bordig. C'hoari ar merc'hed yaouank zo stlepet ar maenig e-barzh ar gleuzenn. Ma chom emañ enni e vo dimezet hag eureujet a-raok fin ar bloaz. Eno e oa o chom ur plac'h yaouank koant a gare ar martolod ker. Hemañ a gustume mont war vor sizhunioù-pad. Ur mor dañjerus, 'blam da reier niverus. Un deiz, a-raok mont kuit, e pokas dezhi tal-kichen ar peulvan pa ne ouie ket pevare e vefe distro. Lâret e veze er vro, pa oa bet poket ur plac'h e-kichen ar peulvan, e oa ret dezhi diwall anezhañ diouzh ar glav. Gant ar golo-ranez-se en em gav dougerez. Brav e oa an amzer. Ha ken strafuilhet e oa bet gant ar pok ma tisoñjas ha pell a c'hellfe c'hoarvezout ma teufe ar glav da leviañ ar peulvan. Pa oa deuet ar goañv. Teñval an oabl. E merzhas an dud e teue kof ar plac'h yaouank da vezañ tev tamm-ha-tamm. Oh, ur re gofad krampoù chokolad pe tra mat eus graet moarvat me hent. Hag evel-se e komzañ ezus outi. Ma merc'h, ma fell dit bevañ ur vuhez a eürusted, gant da gof tev-ha-tev e vefe mat dit kaout ur pried hepdale. Ha hi a-du ganto, kement e kare martolod kêr. Met evit bezañ sur da eureujiñ d'an nevez-hañv, koulz an eureujoù, e oa ret dezhi bannañ he mennig 'barzh toull ar peulvan. Siwazh, ne oa ket gwall vras na gwall ampart, hag ar gleuzenn a oa ouzhpenn tri metr nec'h. Dont a rae alies 'kichen ar peulvan. Pleustriñ a rae diehan da vat ar mennigoù a gouezhe bewech war an douar. En abeg, evit lâret a wirionez, d'an avel o c'hwezhañ ingal ken kreñv ar vro-mañ. Ken kreñv ma lakae kerdin an telennoù da seniñ o-unan pa c'hoarveze gant an telennour bennak leuskel bemdez er-maez. Miz Kerzu a oa anezhi. An Nedeleg o tostaat hag an avel a c'hwezhe spontus. Un nebeud barzhed a oa o chom en trowardroioù. Ar re-mañ, gant o zelennoù, a gane e brezhoneg kanaouennoù karantez dreist-holl. Unan anezhe, Yann Kikroaz, Peogwir ne oa nemet dek vloaz ha ganet bravik a-walc'h. Ha ken donezonet all e oa war e delenn. Un deiz, pa oa ar plac'h yaouank o klask teurel he mennig adarre, e tremenas dre aze en ur vont da di ar re gozh. Mont a rae da ganañ evit an annezidi. Hag hi, brezhonegerezed ha brezhonegerien kozh holl anezho. O welet ne oa ket hi evit tizhout he fal e kinnigas he skoazell. Hogen ne talvezfe mann ebet eviti ma lakfe-eñ ar maen er gleuzenn. Ar baotred a daole o mein d'an toull e oa sur da fortuniañ dezhe pe se. Met den ne ouie pegoulz. D'ar c'hentañ tro e vanas e vein b'an toull. Frealzet un tammig e oa ar plac'h yaouank o welet e oa moaien d'en ober. Met kazeg e reas dek gwech diouzh renk adarre, hag hi o tifronkat. Kompren a reas ar paotr e oa re uhel an toull eviti. Harpañ a reas e delenn etre daou vein bras hag e lakaas da grapat warni. Kregiñ a rae start enni hag uheloc'h evel ma oa e-giz-se. D'an trede taol-ese e chomas ar mein 'ba'n toull. Kerkent e reas ar gouestlañ eurus. D'an nevez-hañv, distroet ar martolod, e vag leun a besked, graet gantañ ar c'houlenn dimeziñ, e voe lidet an eured. Ha diouzh an hañv e voe ganet ur plac'hig vihan. An telennour yaouank a yeas kuit d'ober e studi en ur genderc'hel da seniñ e delenn un tamm e pep lec'h. Ur muzisian donezonet e oa ha sonadegoù e roe bremañ partout e Breizh hag e lec'h all ivez. Mont a reas ar bloavezhioù e-biou. An den yaouank a oa deuet da vezañ ur soner brudet. Un deiz, pa oa en e dregont vloaz, e voe pedet da seniñ en ur chapelig e-kichen peulvan Brignogan. E-touez an arvesterien deuet da selaou anezhañ en em gave ur c'houblad gant ur merc'h. Un dimezell koant a ugent vloaz. Kerkent ha eskemmet un nebeud gerioù goude ar sonadeg e tiwanas trumm ar garantez etrezo. Ar vamm a gontas dezhañ istor an telennour yaouank en doa skoazellet anezhi da vannañ he mennig gwechall. Respont a reas e anaveze anezhañ. Eñ an hini e oa. Bugale o doa, met ar re-mañ o doa kavet gwelloc'h chom da c'hoari war an draezhenn e-lec'h dont da sonadeg. Debriñ koan a reas an holl asambles. Ha goude ar pred e vanas ar verc'h hag an telennour bep o mein 'ba'n toull ha peulvan. Eureujet e voent dindan vloaz.